Kırlannar gölündä balıkçıların günündä yarışma geçti. Pay alannar iki kancalı oltalarlan balık tuttular. Başka balık tutmak tedarlıklarını yarışmada pay alannar kullanmadılar, nışannadı Komrat rayonun balıkçıların hem avcıların bölümün başı Valeriy Mitiogla. У нас есть, значит, призы за самую большую рыбу приз. Bizdä baaşışlar var en büük hem en aar balık için. 4 saat sürter yarışmak, saat 7-dän 11-ädän. Да, завершение всех ждёт вкусная уха и жареная рыба. Yarışmak çeketti. Pay alannar başladılar balık tutmaa. Onnarın arasında hem becerikli balıkçılar, hem dä seftä pay alannar vardı. С 9 лет рыбачу. 9 yaşımdan balık tutêrım. Büün lüzgär, ama mutlu kaldım oluştan sora. Ortaklarımnan buluştum. Выйти на природу, отдохнуть, с ребятами встретиться. Очень люблю этот день. Все собираются, все близкие. Severim bu günü. Balıkçılar hem avcılar bir erä toplanêrlar. Beenerim balık tutmaa, ama vakıdım pek yok. Отдых. Отдых. Люблю природу. Молодец, смотри, какой красивый! А папа где вы? Там. Это хороший, хороший. Ощущения непередаваемые. Bän diil çoktan balıkçıların hem avcıların bölümündäyim. Bu benim ilk yarışmam. Beenerim balık tutmaa. Büün lüzgerli hava. Zor biraz balık tutulêr, ama doyurêrız balıkları. Прийти сюда ещё, возможно. Только вступил в охотники и рыбаки. Etişmeer laf duygularımı yazdırmaa, sevinerim, ama yarışêrım seftä. Aylämnän sık balık tutmaa çıkêrız, faydalı vakıdı geçireriz. Ловить на поплавок тяжело, но стараемся. 4 saatlık yarışmanın sonucu belli edildi. İlk eri en büük hem en çok balık nominaţiyasında Nikolay Duşkov kabletti. Хобби, удовольствие, развеяться психически. Balık tutêrım kendimä deyni, nicä hobbi. Yarışmada adrenalin kablettim. 2 kilo 170 gram benim balıım çeker. Hiç beklämäzdim bölä çıkışları, ama bana meraklıydı pay almaa. Было интересно. 380 kişi Komrat rayonun balıkçıların hem avcıların bölümünä girerlär. 795 sevän balık tutmaa hem avcılık etmää bütün Gagauziyada var. В этом году сейчас участвовали на соревнованиях 36. 36 balıkçı bu yıl pay aldı yarışmada. Umutlanêrım, öbür yıla 46 olacek. Bizä gençlär çekilerlär. Var 70 yaşında yaşlı insannar da. Которые за 70 лет тоже сегодня участвовали в рыбной ловле. Gagauziya balıkçılar hem avcılar bölümü her yıl balık tutmakta yarışmayı geçirerlär. Oluşum bitkisindä herbir pay alanı bekledi datlı balık çorbası hem kaurulanmış balık. Marina Topal, Elena Ratkogla, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Пищать.